อ๋อรู้สึกไม่ค่อยสบายกันแล้วสวัสดีคุณผู้ชมครับผมแล้วขอเทสเสียงก่อนนะครับจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะโอเคอ่ะไม่ใช่นี่ไม่ใช่ YouTube กดผิดโอเคเสียงเมื่อกี้อาจจะดังหน่อยอันนี้รีเสียงลงอันนี้น่าจะมีคนสตรีมไอ้นี่กันเยอะนะสตรีมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสตรีมต่อสู้เอาลืมสตรีมที่ทวิตไอ้บ้าเอ้ยเทสเสียงมันนะครับอึ๊บกดเข้ามาดูโอเคอ๋อเสียงมีไหมฮัลโหลครับสวัสดีครับเทสโอเคเสียงเข้าหวังว่าเสียงมันจะไม่หลุดนะโอเคใครไม่ได้ยินเสียงสามารถบอกได้นะครับช่วยกันบอกผมจะได้เรียกว่าอะไรนะแก้เสียงโอเคแล้วทำไมทวิชมันถึงเดี๋ยวนะผมไม่ได้เซฟหรอโอเคผมดันโอเคอัปเดตละ ตลกโอเคมี drop นะครับมี drop ตอนนี้ใครดูใน Twitch สามารถเอา drop ได้ผ่าน Genshin Impact หมายถึงแบบมาดูใน Twitch นะโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปอัดวิดีโอนะครับเพราะโอเคตอนนี้ เรามากับกิจกรรมใหม่ไม่ใช่กิจกรรมเนื้อเรื่องใหม่ของ Genshin Impact แพท 5.1 ใช่แพท 5.1 นะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดคลิปกันดีกว่านะครับโอเคสวยงามโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดคลิปกันนะครับ3ยังกดอัดก่อนโอเค3 2 1เอาแล้วครับก็สวัสดีผู้ชมครับผมพวกผมคิวชากับคิวชาเกมชาแนลนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Genshin Impact Patch 5.1 นะครับเรามากับกิจกรรมอย่าเรียกว่ากิจกรรมเลยเรามาอยู่กับเนื้อเรื่องของมันเดินผ่านว่ะทำไมโอเคก็ตอนนี้เราอยู่กับเนื้อเรื่องแสงรุ้งที่ถูกลิขิตให้มอดไหม้นะครับเควสเทพเจ้าเปิดแล้วความมืดมิดของอบิสคืบคลานใกล้เข้ามาผู้คนมองดูควันปริศนาที่ลอยขึ้นอย่างกระทันหันโอ้โหมองแทบไม่เห็นเรากับกำลังมองเห็นความหวังใหม่โลกนี้ต้องการผู้กล้าต้องการแสงแห่งปาฏิหาริย์ที่จะมาทำลายความเงียบงันแห่งความตายโอเคเราไปยังเควสกันครับก็โอเคเปิดโหมดนำทางแล้วก็เปิดโหมดมุ่งเน้นเควสด้วยเปิดซะโอเคครับอีกด้านของกระจกและกลุ่มควันบทที่5ฉากที่3ชื่อทุกนามล้วนสูงส่งการผจญภัยในนัดลานยังคงดำเนินต่อไปหลังผ่านไปสักพักหนึ่งครับรอ2 วันที่ไหนไม่รู้แต่รอ2 วันเนี่ยแล้วมันก็พาไปเควสไหนครับผมบอกว่าผมจะเล่นเควสไหนไอ้บ้าเอ้ยโอเครอ2 วันแล้วผมก็จะสกิปวันกันดีกว่าอุ๊ย1 วันและ2 วันครบ2 วันดำเนินงานตอนเที่ยงคืนครับผมตั้งชื่อสวยใช่ไหมโอเคสวยอยู่ก็ชื่อตามมันนั่นแหละ
I see. Thank you so much. The Adventurers Guild has been overwhelmed these days. โอเคครับแปลเองไม่ใช่แปลอ่านเองนะครับผมไม่อ่านให้นะผมจะได้อิ่มกับเนื้อเรื่องเช่นเดียวกันกับคุณผู้ชมนะครับที่ไม่ได้เล่นเกมแต่อยากดูเนื้อเรื่องโอเคนะไปเลย No worries at all. We've always valued the strength of adventurers. Given the current situation, it's vital that we all work together. Since we're facing the same enemies, I'll send you the intel we've collected on the Abyss so far. Then we can take a look at how to coordinate our efforts. All right. Thank you so much. Thank you so much. Hi, Catherine. It's us. Got any new commissions? You two have come just in time. I've got some good news. The Pyro Archon has finished assembling her forces and stationed them all across Natlan. Given how the Abyss has ramped up its activities lately, we can no longer afford to act only after receiving news of an invasion. So the Pyro Archon suggested that the Scions of the Canopy and the Adventurers Guild focus on collecting and disseminating intel. That way, we can stay informed of everything that's happening across the land. Once we receive word of enemy activity, we can notify the nearest camp and the stationed forces can take immediate action. ตอบสนองเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้ว Yes, precisely. This should also allow us to focus on gathering information rather than running around and trying to tackle everything at once. คือเขิมดิ So please also take a chance to relax, you two. You've been working hard these days, and this will be a good opportunity for some well-deserved rest. So that's the plan. Whew, we can finally stop and take a break. แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าภัยคุกคามจากอบิสหายไปแล้วนะ Paimon knows that. It's not like Paimon just wanted to lay here and do nothing. The movements of the Abyss are always unpredictable. There have also been times when it suddenly became more active in the past. The people here generally see it as something like an acute natural disaster. Once the disaster is over, everyone will return to their normal lives. We just all hope that day will be sooner rather than later. Oh, right. Most people have no idea just how bad the situation has gotten in the Night Kingdom. ผมว่าเมืองนี้มันเหมือนคนมากนะเมืองอื่นยังเป็นแบบตัวละครที่แบบมีเอกลักษณ์เมืองนี้เหมือนคนที่แบบเรียกว่าอะไรเดียแบบบรรลุธรรมแล้วดูแคทเธอรีนเมืองนี้ดูแบบฉันก็หวังว่าจะจบลงให้เร็วที่สุดดูแบบเหมือนคนอะ Oh, hey, Kachina. Are you feeling better now? อ้าวเสียงคาจิน่าหายเดี๋ยวผมพาใครด้วยกันนะพอดีได้ยินว่าท่านเทพแห่งไฟระดมพลนักรบไปประจำการในป่าฉันเลยมาสมัครเข้าร่วมนะบั๊กของผมมันบั๊กปะวะเพราะว่าผมสังเกตนะว่าเหมือนตัวละครมันพูดดีเลย์ไปนิดนึงนะสุดยอดเลยนะเนี่ยอย่าฝืนตัวเองเกินไปนะฉันจะพยายามอย่างเต็มที่จะไม่สร้างปัญหาให้พวกเธอแน่นอนอ๋อจริงสิฉันได้ยินพี่ไซโลเนนพูดถึงเรื่องนามโบราณด้วยเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมแล้วพวกเราพร้อมเมื่อไหร่ไปกันได้เลย Wow. So we'll finally get to meet Shilonen, the legendary forger of ancient names. Paimon still can't believe anyone could forge those things. เขาเป็นช่างฝีมือที่เก่งมากเลยแหละนอกจากจะสร้างนามโบราณแล้วยังทำของแปลกใหม่และน่าสนุกได้หลายอย่างเลยล่ะของผมบักปะครับถ้าใครดูเนื้อเรื่องมาก่อนแล้วมีเสียงช่วยบอกผมด้วยนะอันนี้เสียงอิงนะครับเพราะพากย์เสียงอังกฤษไม่ทันล่ะหรือยังไงมีคนส่งคำขอให้เขาทำหลายคนเลยปกติต้องต่อคิวนานมากแต่ครั้งนี้เขาหาเวลามาทำให้พวกเธอโดยเฉพาะตั้งใจจะจดจ่อกับเรื่องนี้อย่างเต็มที่ต้องขอบคุณเขาตอนที่เจอกันแล้วล่ะอ้าวพอดีเลยฉันอยาก
ฉันยื่นเรื่องขอเข้าร่วมทีมไปแล้วตอนนี้ก็แค่รอการตอบรับถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเราไปด้วยกันเลยไหมคงไม่เป็นเศษหรอกมั้งคงไม่หรอกมั้ง Hey, have some confidence in yourself, Kachina. After all, you're already a victor of the Night Warden Wars. เป็นความภาคภูมิใจของทุกคน มีคนไอครับ เป็นความภาคภูมิใจของทุกคนคือหน้าเป็นไรอยากหาโพรงและมุดเข้าไปในข้างในอะไรนะอะไรคือเข้าไปในข้างในจังอยากหาโพรงและมุดเข้าไปข้างในจังบทที่5ฉากที่3อีกด้านของกระจกและกลุ่มควันเปิดแล้วเย่เนื้อเรื่องที่ทำไมคาจิน่าเสียงหายไปไหนเนี่ยโอ้เสียใจอ่ะเปลี่ยนภาษาได้ไหมไปที่เผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อนเฮ้ยผมไม่ได้บักใช่ปะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมแอบไปดูคลิปคนอื่นอันนี้จริงจังนะเนี่ยจริงจังเฮ้ยผมแบบซีเรียสว่ะไหนชื่ออะไรนะ Genshin Impact เอ้ยผมไม่ใช้คอมเปิดนะเดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์เปิดขออภัยสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่งผมจะต้องรู้ให้ได้Genshin Impact Act 5ได้ชัตเตอร์5Act 3walk through walk through ไม่มีอ่ะไม่มีเลยครับไม่มีใครยังไม่มีใครเล่นเลยหรือไงฮะ 5.1 ขอสักครู่นะครับสักครู่อันนี้ผมแบบซีเรียสมากมันไม่มีเสียงว่าโอเคผมจะพยายามหลบสปอยนะไม่มีเลยอ่ะไม่มีใครแบบมีแต่คนสตรีมไปแล้วครับมันไม่มีแบบ walk through ให้งั้นผมไป walk through เองก็ได้นะก็มันไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีเสียงไหมแต่ว่าผมไม่โอเคเลยเว้ยเพราะว่าผมจะไปทำคลิปต่อไงแล้วมันไม่มีเสียงพูดแบบนี้มันแย่แฮะคุณเข้าใจผมปะโอเคมาไปหาที่เผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อนโอเคเดี๋ยวผมลองภาษาของเกมภาษาไทยเสียงภาคภาษาอังกฤษเสียงมาครบปูวะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมตัดวิดีโอไปหาคลิปคนอื่นมาใส่กันนั่นนะไปโอเคไปไงอะนะบินไม่ถึงลำบากนะไซโลเนนสวยเลย
พี่ไซโลเนนฉันพาคนที่ต้องใช้นามโบราณมาแล้วล่ะคืออะไรพาคนที่ต้องใช้นามโบราณเขาเก่งมากเลยล่ะฉันได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะแยะเลยฉันรับประกันเลยว่าเขาคู่ควรกับคำว่าพวกล่า Ah, yes, so I've heard. So young, and yet you've already got quite the reputation. โอ้สวยจัด Wait, are you Outlanders? Yep, we're travelers who just arrived in Natland not too long ago. No, I mean, I was aware that you're travelers. It's just no one told me that you're Outlanders. ทำไมไซโลเนนมันทำนามโบราณได้เหรอเอ๋ท่านเทพแห่งไฟไม่ได้บอกพี่หรอ No, the only thing she said is that a new hero had pledged herself to the plan, but we need to forge an ancient name to ensure she'd be able to return safe and sound. อ๋อเหรอไซโลเนนเป็นคนสร้างนามโบราณอ่ะเนี่ย And she did mention that it would be quite difficult to forge an ancient name for them, but at the time I thought she was just commenting on my skills. But I seem to understand where the true difficulty lies now. พี่โมโหเหรอ Oh, I wouldn't go that far. I'm used to it, really. I just need a moment to process things. ทำไมโมโหทำไมอ่ะ The Pyro Archon's requests are always difficult to fulfill, and we used to argue a อ๋อ lot. เหรอเป็นเพื่อนกันเหรอ Honestly, it's probably for the better that she didn't bring this up at the ไม่น่า time. ล่ะถึงเป็นตัวที่โดดเด่นในแพท5 Anyway, I can't argue with her if she isn't here, and it'd be pointless to take my anger out on someone else. But, just because I understand her rationale doesn't make me any less upset. After all, she must have known that forging an ancient name for an Outlander is an impossible task. It's impossible? As you probably know, an ancient name is a symbol of a hero's sparing glory, which grows even richer and heavier as generations of successors inherit it. We forge ancient names by engraving the heroic deeds of an individual who will become the first hero of that particular name. งั้นผลงานของฉันก็น่าจะพอแล้วนะ โอ้โหมันมากอะดูเท้าสะเอวด้วยดูมันเหลือเกินใช่แล้วฉันเคยเห็นคู่มือการผจญภัยของพวกเขามาก่อนจะบุกน้ำลุยไฟก็ทำได้ทุกอย่างเลยแหละ But they were all performed outside of Natland, correct? Yeah, that's right. หงอยเลย Then those deeds haven't been recorded by the Night Kingdom. To take it one step further, even if you had performed heroic deeds in Natland, as an Outlander, your actions still wouldn't have been recorded by our lands. Only memories and experiences that have been acknowledged by the Wild can be used as a basis for an ancient name. วายหยอบอ๋ออันนี้เหรอวายหยอบของที่เนี่ย แล้วที่นั่นมันคือที่ไหนอะทำไมวะวายหยอบมันจะไปอยู่ข้างล่างวะ Even the greatest of craftsmen cannot create something out of thin air, you know. That's just how it is. Seems the Wyatt don't want just anyone to get a name, huh? Malika, of all people, should know better than anyone, yet she's still entrusted the task of forging the ancient name to me. Oh, Paimon gets it. Nobody's happy being asked to do the impossible. เหมือนก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องแบบนี้เหมือนกันวันนั้นไม่รู้ทำไมพี่ไซโลเนนถึงวิ่งวนอยู่บนเขาแถวนี้ตั้งหลาย10 รอบเลย Ugh, don't remind me. Let's just focus on how we can pull this off. How to achieve the impossible. You mean you're already willing to accept the task? Well, what else can I do? What's happened is already done, and it's not like I can outright defy the order of my Archon. If she gave me this order, then she believes the ancient name is an indispensable part of her plan, and that I'll be able to find a way to make it happen. สุดยอดไปเลย In other words, the order is an affirmation of my abilities. โอ้โหผมยกได้เป็นที่หนึ่งเลยแม่เจ้า
Whoa, not only has she accepted the task, but now she's looking for silver linings? บางทีนี่อาจจะเป็นความรู้ใจกันระหว่างเธอกับเทพแห่งไฟก็ได้นะอ้าวกดผิดใช่ ลองดูก่อนว่ามีวิธีอะไรพิเศษไหม ถ้าทำไม่ได้จริงๆ เราค่อยลองไปคุยกับท่านเทพแห่งไฟดู The key is getting the Wyab to somehow acknowledge the traveler's existence and record her heroic deeds. We heard the voice of a Wyab when we were in the Night Kingdom before. We even had a whole conversation with her. If we can talk to her again, maybe we can figure something out together. Well, every tribe has their own Wyab. How do we know if the one you met is indeed the best one for us to talk to? เผาเลย Plus, considering the unprecedented nature of this situation, I have a feeling that the acknowledgement of one Wyab alone would probably not be enough. นี่ไงบอกแล้วไปหมดเลย หรือว่าจะต้องไปทั่วทั้ง6เผ่าเลย I don't know. That requires a level of knowledge that I do not possess. We need to find a consultant who's an expert on all things Night Kingdom and Wyab. The first person who comes to mind is Seatlali at the Masters of the Night Wind. เจ้าแห่งลม The ป one ราต we รี call Granny Eats to Leap. Oh, we've heard that name before. We used her spirit speaker stone to find Kachina's ancient name. A person who can make something like that must be pretty impressive. I'm unsure she'd be able to help. Still, she's older now and quite eccentric. It's hard to even book a meeting with her, given that she's constantly holed up in her room and doesn't like to be disturbed. I've heard that to get her help, you have to be extremely patient with her and know how to keep her spirit up. I hate to break it to you, but... เขาคงไม่ดีใจเท่าไหร่หรอก Huh. Why is that? I mean, didn't she already help you before? And you even managed to save Kachina. Well, yeah, at the cost of her spirit speaker stone being split into two. มันเปลี่ยนจากอันหนึ่งเป็นคู่หนึ่งนะมันแตก ฮะ Great going, Moeka. We're already off to a rocky start here. In that case, I guess your only option is to try to emphasize that this is an important order from the Pyro Archon. Hopefully, Seatlali would still want to show respect to the Archon. I'll also write you a letter on your behalf. If you can find someone to deliver it and mention some good things about you, then that should help too. งั้นพวกเราไปขอให้พี่กินิดช่วยกันเถิด เขาน่าจะเป็นคนที่เข้าใจภาพรวมของสถานการณ์ที่สุดแล้วแหละ แถมดูเหมือนจะสนิทกับคุณยายซิดลาลีด้วย Paimon sure hopes a Hal won't interrupt when he's talking, though. Alright, Kanich is a seasoned negotiator. I trust that he'll know the best things to say. โอเค งั้นจะติดต่อพี่เขาเดี๋ยวนี้แหละ Please just give me a moment to write the letter, and we can meet up near the Statue of the Seven later. โอเค เราไปใกล้ดู Sounds good. เราไป We'll หา take a ลูก stroll in the meantime. โอเคผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะเล่นแค่ให้มันเต็มเจ้าหมอนี่นะครับ แล้วก็เลิกนะครับ เรามีหน้าที่แค่นั้นนะครับใน1 วันเราต้องควบคุมเวลาของการเล่นของเรานะครับโอเคเราไปรวมตัวกับคินิสที่จุดนัดพบกับที่ Statue of Seven Pyro Archon เจอกันอีกแล้วไม่ใช่อันนี้คินิดก็ไม่มีคนพากนั่นเหรอจบละเครียดเลยเจอกันอีกแล้วนะคาชิดาเล่าสถานการณ์ให้ฉันฟังแล้วล่ะฉันจะนำจดหมายไปส่งให้ซิลาริและโน้มน้าวเขาเองฉันได้ใช้โอกาสนี้อธิบายเรื่องศิลาสื่อวิญญาณและขอโทษเขาด้วย I'm sorry to put this on you, Kanich,
It's just that you're probably the only person who knows how to deal with her. ไม่เป็นไร ยังไงพวกเราก็พยายามกันเต็มที่เพื่อแผนของท่านเทพแห่งไฟ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างก็รู้ดีว่าสถานการณ์ของนารันแย่แค่ไหน Oh, wait, so Kachina and the Traveler also know about the plan? เพราะเราได้เห็นผู้กล้าในอดีตปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาพวกเราเมลานีบอกว่าจู่ๆก็มีความทรงจำและความรู้มากมายหลั่งไหลเข้ามาในสมองของเขา หลังจากกลับออกมาได้ท่านเทพแห่งไฟก็อธิบายทุกอย่างให้พวกเราฟังไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันของอาณาจักรราตรีหรือเรื่องที่ทำไมจู่ๆผู้กล้าถึงได้ปรากฏตัวขึ้น Right. She mentioned there are 6 heroes and that Shilonen is one of 4 that have already been acknowledged. Oh, well, then I suppose there's no need to keep any secrets between us. Having companions walk by your side is perhaps the best solace when facing such a bleak reality. ฉันยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกอย่างพวกเราพอจะรู้แล้วแหละว่าคนที่ช่วยเด็กกัปตันตอนอยู่ในลานประลองเป็นใครอ้าวลืมทำเสียงคีนิดว่ะเอาใหม่คีนิดครับฉันยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกอย่างนะพวกเราพอจะรู้แล้วว่าคนที่ช่วยเด็กกัปตันตอนอยู่ในลานประลองเป็นใครคนนี้มาจากเจ้าแห่งลมราตรีเหมือนกันเขาชื่อโอโรรอนปกติจะอาศัยอยู่ในป่าตามลำพังไม่ได้อาศัยอยู่ในเผ่าเพราะงั้นตอนแรกเลยไม่มีใครในเผ่าสังเกตเห็นการหายตัวไปครั้งนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเซราลิสังเกตถึงความผิดปกติและพบว่าไม่มีใครได้ข่าวโอโรรอนมาสักพักแล้ว Seat Lolly knows him too? โอโรรอนเป็นเด็กกำพร้าถูกหัวหน้าเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีกับคนใจดีหลายคนเลี้ยงมาจนโตแต่ได้ยินมาว่าคนนี้เป็นคนประหลาดมาตั้งแต่เด็กละประหลาดเหรอ Given how the Masters of the Night Wind love to babble about dreams and revelations, they're already a pretty strange bunch to most. I've never met Auroran, but if they consider him the odd one, he's got to be pretty far out there. ใช่ในจุดนี้โอโรรอนกับซิลาลีคล้ายกันมากเพราะงั้นพวกเขาสองคนเลยเข้ากันได้ดีไงล่ะ Makes sense. But Paimon wonders how Seat Lolly could be the first one to notice Auroran's disappearance if she spends the whole day in her room. ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของโอโรรอนไม่รู้ว่าเขาเข้าร่วมสตุยด้วยความสมัครใจหรือว่าถูกข่มขู่กันแน่ซิลาลิคงอยากจะพิสูจน์ว่าการกระทำของโอโรรอนไม่ใช่การทรยศฉันก็จะใช้เรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วลองคุยกับเขาดู Oh, so if I'm following, you mean we'll help her investigate Auroran and the captain's whereabouts? ถ้าทุกคนยินดีแล้วก็เรื่องนี้จะเปลี่ยนจากการขอความช่วยเหลือเป็นการร่วมมือที่มีผลประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายแม้ว่าฉันจะคิดว่าซิลาลีคงไม่ปฏิเสธคำสั่งของท่านเทพแห่งไฟแต่การร่วมมือก็จะทำให้การร่วมมือกันจะทำให้เธอมีสมาธิมากขึ้นและไม่ต้องกังวลวอกแวกเพราะเรื่องของโอโรรอนฉันเห็นด้วยนะที่จริงฉันก็สนใจความเคลื่อนไหวของเด็กกัปตันเหมือนกัน Yeah! Plus, we kinda owe her one anyway to make up for breaking the spirit speakers down. Ah, this is a pretty well thought out plan, as expected of Molly Poke Nietzsche. Then, yeah, I'll leave my letter to you. Let's hope Seat Lolly can meet at the stadium in 2 days. ฉันจะส่งให้เดี๋ยวนี้แหละเดินทางปลอดภัยนะพี่คินิดงั้นฉันกลับก่อนนะยังเก็บของไม่เสร็จเลย Okay, then let's part ways for now. I'll see you in a couple of days. แจมโอ้โหเว้ยถ้าผมรอผมว่าวันนี้ผมน่าจะเล่นไม่จบหรอกมั้งแต่ว่าถ้ารอแล้วมันมีแพทใหม่มาที่มีเสียงด้วยนี่ก็จะดีมากเลยไม่มีเสียงผมเอาง่ายๆนะตั้งแต่เล่นเกมมาครับอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ตามเนื้อเรื่องทันแล้วกันนะสวยเท
ท่เหลือเกินการเก็บปืนนี้รออีก2 วันไป1แล้วก็2โอ้ยทำไมไม่มีเสียงเนี่ยเสียใจอ่ะเราได้เล่นพรุ่งนี้ไหมอ๋อแต่ไม่เป็นไรดิผมเข้าใจว่ามันมี dialog ให้อยู่เดี๋ยวผมค่อยไปเล่น dialog play ใหม่ก็ได้ easy easy รอจนถึงช่วงเอาแล้วผมยังไม่2 วันอีกอ่ะหมายถึง2 วันบนโลกแห่งความจริงแล้วปะเนี่ยเฮ้ยผม2 วันแล้วนะครับนี่ไงมันมี dialog อยู่ไหนวะdialog อยู่ไหนอะคู่มือการเดินทางไหนคู่มือบันทึกเนี่ยนี่ไงเรามีในเรื่องปะบันทึกการเดินทางนี่ไงนัดรันแล้วก็มีใครอะเนี่ยอดีตและอนาคตนี่การเดินตามหาไม่ใช่อ๋อนี่มันฉากที่2เองเราต้องเล่นฉากที่3ให้เสร็จก่อนน่าจะมี dialog โอเคเดี๋ยวผมให้มันเปิด dialog ทีหลังไปไม่ยังไม่ครบ2 วันกันเลยครับโอ้ผมหมุนมา2 วันแล้วเด้อเนี่ยมะรืนไงมันยังไม่2 วันอีกบั๊กปะเนี่ยเพชรปังนี่ผมต้องได้เพชรแล้วนะเนี่ยคุณไปแก้มาเลยผมขอเพชรเยอะๆฮะผมว่าผมบักแล้ววะเช้าฮะผมว่าจบแล้ววะผมเล่นต่อไม่ได้แล้ววะคุณครับหยุดก่อน Oh, it's time to meet up with Shilonen. Let's ask her how things have been going. ฮะ what The rest surrender. หรือว่าจริงๆแล้วผมเอาแบบโหมดมุ่งเน้นเควสออกแล้วแบบนำทางใหม่ไหมเผื่อมันจะมีเสียงคุย No, I have never lost a duel. เผื่อมันทำให้ตัวละครไม่มีเสียงปะวะผมโกรธเลยนะเนี่ยมาเซโรนิน Hey, Shilonen, how's everything going? Oh, hi, Traveler and Paimon. I have bad news. Seat Lolly did not reply to our request, although I suppose I'm not too surprised. Huh? You mean she didn't even bother to give Kenichi a response? Guess she really does have quite the ego then. Yeah, well, she can be also quite eccentric, though she's one of the most gifted people around. Even the Masters of the Night Wind often struggle to work with her. My guess is that she probably has other reasons for not deigning us with a response. But let's go to the stadium and see if we can meet her there. If we do get a chance to talk to her in person, we can still try to work something out. That's true. Let's go! มาลองมาดูซิว่าเสียงของคาชิน่ากับคินิชกลับมาหรือยังหลังจากผมปลดอะไรนะโหมดโฟกัสออกถ้ามานี่ผมเสียใจเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ไม่อินเลยผู้คุณมาถึงลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อ่านไม่ทันPaimon doesn't see anybody. Seems she's just not gonna show up, huh? แปลว่ารู้จักซีราลีเหรอ
Well, we tried to be as considerate as we could, but she's under no obligation to help. That might be true, but this is still a request from the Pyro Archon, right? Shouldn't the subject always answer the call of their Archon? A subject? Well, if you ask me, I'd say we're all more like friends with the Archon. Yes, Mawika is our leader, but that doesn't mean there's any kind of tall barrier between us and her. สุดยอดไปเลย เรื่องนี้ The only thing is that she often has very high expectations of us. ฉันเห็นมากับตาทำไมฉันเห็นมากับตาแล้วแหละ Huh. So even though she's super powerful, it sounds like she's actually pretty down to earth and easy to get along with. Unlike that old hag Granny Eats-to-Lee, right? Does she think she can ignore us just because she's famous? ไพมอนพูดดังนะ You all talk about her like she's some kind of huge deal, but she didn't even bother to reply to our letter. Seriously, if she didn't want to come, she could at least let us know. If that's what aging does to you, Paimon never wants to get old. Oh, really? So, that's how you see me? ไพมอนไม่น่ารอดแล้วจริง Who's there? Who's talking next to Paimon? Oh, don't mind me. I'm just a disgruntled old hag, right? Come on, relax. I'm sure my bark's worse than my bite. Huh? See, Lolly. เอ๋ Wait, you're Seat Lolly? You're Granny Eats-to-Lee? Yes, Granny Eats-Lee. But emphasis on Eats-Lee, not Granny. You must know this trope from light novels, surely. They use it all the time. The young man who's actually the oldest person in the room. อุ้ย The girl คุณ next ยาย door แล้ว who เหรอเนี่ย turns out to be a seasoned veteran. The wise sage who looks like a little kid. Oh, wipe that look off your face. You've seriously never seen an older lady that doesn't look her age? Okay, well, don't go thinking it's a trick either. See? I'm barely wearing any เขาเป็ makeup. นคุณยายจริงมั้ยเนี่ยหรือว่าแบบ Did I forget to mention? She's called Granny, but she's actually pretty young. อ้าวเหรอคุณยายที่หน้าเด็ก เรื่องนี้เธอคล้ายกับเทพแห่งไฟเลยนะ It was an honest mistake. I guess we've just gotten used to it. I'm sorry. So, how old are you actually? What? How dare you? Don't you know it's rude to ask a lady her age? Paimon really didn't mean to offend you. It's just that your case seems really unique. Oh, Paimon just wanted to apologize, but now she's putting more and more of her foot in her mouth. Really, Paimon just got a little mad since we thought, well, you were gonna leave us out to dry. เชิดมุมสวยนี่ขอสักหน่อย It was my idea to invite you here, Seat Lolly. So if you're upset, you can just take it out on me. All right. I was only joking. I didn't mean to chastise anyone. There's really no need to take all this so seriously. If anything, I'm gonna feel awkward if we keep this going. I received Kenichi's letter and was planning to attend this meeting. Since I had already decided to come, I figured there was no need to draft a reply that simply said, understood. Besides, just showing up is the most important part. No? ปิงกิ้งนะ ดีอ่านไม่ตอบ แต่อ่านแล้ว But, of course, it's also natural for people to get held up by one thing or another as they're trying to leave the house. It certainly was a bit awkward to see that everyone else had arrived before me.
At first, I was thinking of quietly sneaking over, but since you were already here waiting for me, I started to think about how I should phrase my apology. Only to hear you all talking smack about me. อย่าบอกนะแบบหายตัวมาเหรอ Anyway, that's the whole story. Honestly, it's not like I owed you an explanation anyway. ทำหน้าตาแบบนี้หมายความว่าไงเนี่ย What's with that expression? Was she feeling embarrassed just now? เอ้ยเราคุยกับไพมอนผ่านจิตได้ใช่ไหมทำไมเราต้องคิดเยอะอะไรขนาดนี้ด้วยวะ When the Masters of the Night Wind say they struggle dealing with her, I wonder if the feeling is mutual. She seems to be pretty awkward herself. Everything she does and says seems a little forced. Anyway, Shilonen, I heard that you require my help in crafting an ancient name. ดูมุม Correct. The situation isn't like anything we've handled before. Let me explain. เซเลเนียนเล่าให้ซิลลิฟังเกี่ยวกับคำ I see. So Mawika has asked you to forge an ancient name for an outlander. Well, that would be a first. And you've also heard all about Auroron. I must say, he's always been a good kid. I can't see him joining the Fatui of his own volition. He must have been coerced somehow. ถ้าหาเขาเจอก็ได้รู้ความจริงเองแหละ Yeah, that's what we came here to ask you. We'll help bring Auroron back if you help us solve the problems of forging the ancient name. What do you think? I suppose I'll just call you Traveler for now. Traveler, come here. Let me take a good look at you. อุ้ยทำได้เหรอเนี่ยแต่สื่อจิตแป๊บเฮ้ยทำอะไรอ่ะต้อง Wealth leads to unending conflicts between people. Yet you alone transcend the value of gold. Baleful thunder and wrathful waves bring terror to mortal hearts. Yet again and again, you've braved them to find new worlds. A weary yet free soul, even the most verdant leaf in the forest will pray for your happiness and safe passage. คือว่าแบบนี้หมายความว่าไงเหรอ Those are all the things that I could see in you. You've experienced far more than even most mortals could dream of. You possess the heart of a sincere hero, along with the conviction to lift a torch above your head and walk headlong into the night. Huh? เหมือนแม่หมอจริงนะ Don't move. There's something here. Huh? What thing? Don't scare Paimon. Is the traveler gonna be okay? Shoo! อะไรอ่ะ That should do it. You've just returned from the Night Kingdom, so some fragments of souls were still stuck to your body. No need to worry. I've just cleared out the last of them. ฮะมายังไงนี่ Isn't that kinda like having part of a ghost come back with you? น่าจะใช่นะ โอ้สวย It's nothing as serious as that. If left unattended, the most it could do is stir up some chaos in your mind, and generally worsen your mood. Well, in that case, better to get rid of them. ขอบคุณนะ It was nothing. Shilonen, let's follow your proposal. Once you've brought Auroron back, I'll take you to see the Lord of the Night. The Lord of the Night? But don't we need to talk to the Wyab of the tribes? Something this important is beyond their jurisdiction.
Only the Lord of the Night can decide whether we can grant an ancient name to one who does not hail from our lands. The Lord of the Night is an ancient entity that rules over the entire Night Kingdom, constantly borrowing the power of the sacred flame to combat corrosion from the abyss. Oh, so you're basically saying it's even more powerful than the Wyab of the tribes. Well, that sort of makes sense, being the lord of the entire Night Kingdom and all. Not exactly. It's not so much that one's more powerful than the other. But never mind. That's not important. It would take too much time to explain. Just listen carefully to what I'm about to tell you. The Lord of the Night is currently in a deep slumber, and we can only communicate with its consciousness while in a trance. In other words, in a dream. But I will need to prepare a few more things if we are to hold a ceremony to achieve the state of the trance. I'll make a list. Can any of you get everything for me? I can go. It'll probably be a long list, so better leave it to someone who knows all the local vendors. Sounds good. Then we'll go with สุดยอดอะ St. Lolly to track down จะถอ Aurora. ดจิตแล้วครับ Phew, the Fatui are nothing to scoff at, so please, be careful during your investigation. If you need any help, just come find me. Yep, we'll be sure to play it safe. All right, now it's time for us to catch that brat and bring him back. ทำหน้าอะไรอะเซริขอแบบเต็ม Oh, I'm sorry I made you wait earlier. It was actually because I decided to swing by Auroron's place to look for clues. He has always lived alone, and I found a broken jar in his house. There was also something off about his phlogiston aphids, which I assume is because their keeper has been gone for quite some time. And interestingly enough, I saw some slash marks in the house that did not match any of our local weapons. My guess is they were left by Snezhnayan arms. Oh, sounds like the Fatui broke into his house and took him hostage. But why would they kidnap a kid who just spends his days living in the country and raising aphids? He's only in his 20s. What would they want with him? ๆสวย That's not to say that I believe he's totally innocent, of course. Since he's the only one who was kidnapped out of everyone in Natlan, he must have done something to attract their attention. สวย In any case, we'll get to the bottom of this once we manage to get him back here. I'm truly sorry to put you two through all this trouble with me. But please help me get him back. You can count on us. All right, then let's start by heading to where Auroron was seen last. จะจบเลยปะเนี่ยโอเคนะครับผมรู้ใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเล่นแค่นี้แหละนะสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมได้เงินเพชรเต็มแล้วนะครับโอเคก็ตอนนี้เราก็กำลังจะไปตามหาเบาะแสของโอรารอนกันนะครับที่โอรารอนอะไรสักอย่างแบบหายตัวไปสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าขอตัวกันเพียงแค่นี้ครับกี่นาทีถือว่าทำเวลาดีนะครับโอเคก็เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับผมก็ช่องนี้มาจันทร์พฤหัสจันทร์พุธพฤหัสเวลาประมาณ3 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะหรืออาจจะดึกกว่านั้นถ้าแบบเกิดเหตุการณ์ฉุกละหุกนะครับแล้วก็จะเล่นประมาณ1 ชั่วโมงเลยนะเราจะทำให้ได้1 ชั่วโมงให้ได้ครับเพราะว่ามีของต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดนะครับ
ดังนั้นแล้วก็โอเคสำหรับในคลิปนี้เราได้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวขอเอาไปก่อนนะครับแล้วเก็บของ Add Astro. Thank you for complete. Add Astro. โอเคแล้วก็ที่เสียงมันหายเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรผมถ้าจะตัดวิดีโอผมเอาเสียงมาได้จากได้หรอกโอเคก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมว่าผมได้ครบแล้วดันเจียนใหม่อ่ะอุ้ยคลองไม้เดี๋ยวค่อยมาเล่นไม่ใช่วันนี้โอเควันนี้ก็จะเป็นอาวุธไม้ของ BP เอาอันนี้เย่ในอนาคตจะใช้แผนปัจจุบันโดยอัตโนมัติใช่แล้วโอเคมันเปลี่ยนแผนนี่เอาเนี่ยเปลี่ยนมาวันโอเคแล้วก็รับทั้งหมดรับทั้งหมดเคลียร์หมดแล้วก็ตัวละครตัวใหม่อย่างไซโลเนนเมื่อกี้มันอ่านว่าซิโลเนนโอเคผมจะปล่อยมันไว้นะครับยังไม่เลือกโอเคหมดแล้วครับก็ในคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับใครชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับในทาง YouTube ช่องคิวชาเกมนะครับแล้วก็ Twitch คิวชาเกมเหมือนกัน In my role as champion ไม่รู้ว่า duelist, มันกด my ซับกด opinions do ฟอลโล่ not กดอะไร matter. ไม่รู้นะ For when I draw my เน้น blade, YouTube แล้วกัน I am but an instrument of ทวิชนี่ Fontaine's law. ไลฟ์เพื่อเอาของไม่ใช่อะไรหรอกนะก็ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย